Oh. Kundi ako nasasala, ini po ang founder kang Agod General Hospital and AMEC BCCM. Sabi ni Dr. Lita Ago, igwada tabi ki free consultation para sa mga mother and child, ngunyan pong alas 9 ninanga hanggang alas 12. Paaram po ka magabos ha. Yan po yung gigibuhon mga tugang sa Ago General Hospital. Ano? Free consultation para sa ina asin aki. Ha? 9 a.m. to 12 noon. Mga tugang ngunyan pong aldaw. Konektado po yan sa ika-114th birth anniversary. Ha? Birthday ha? Ni Dr. Damasceno Ago. Mga tugang. Kaya po sa mga interesado dyan, 9 a.m. ngunyan hanggang alas 12 minuto, may libre po na konsultasyon para sa mga ina asin aki. Dyan po mga tugang sa Ago General Hospital. Okay, manggura na. Pira na po so na-receive nindo ikadakol akong na-receive digdi na mga text buda mga nasa messenger. Tabi, may mga pictures pati. Ha? Manggura na tabi isukwan so na-receive nindo mga tugang na mga parantabay ngunyan. Saan man ka muna lugar. Sige daw, pakitext daw tabi nindo sa Albay, mga munisipyo buda syudad. Manggura na po. Pira na so na-experience nindo. Taigwana pala ngunyan mga tugang kinaglalataw na mga darakulang kantidad para sa sarong linyada nin sarong kandidato. Ha? Igwana po may nagka-receiving darakulang kantidad. Ngunyan palang po na eleksyon. Pero mag-ingat ka mo ha. Taba ka matchapteran ka mo kan sa indong kalaban. Sa bagay, si San mareklamo. Puro man igwa. Si San mareklamo. Di ba? Puro man tabi igwa, mga tugang. Kayo, sa iling ko puro man igwa, mga tugang na ibibingga. O si Edwin, may narasibi na niya, iba man ang kay Derek Edwin. Sinhali ang kay Angel. Wara pa lamang paipit kan leader me, ay wara pa daa. Pero sa totoo lang, may nareceive na po kamo. Kamu tabing mga parantabay ngunyan ta. Igwa kung naraman, igwa na ki mga 3,000. Igwa ng 500. Igwa na po ki 200. Igwa na po ki igwa na po akong naaraman na ngaya 100 pesos. May 3,000. May 3,000. Igwa ki 5,000. Uyugon mo na, kung tulo ka mo sa pamilya, di may 15,000 ka mo. 5,000 kada saro. Sabi, gwada mga tugang ki 6,500. Igwa manda ki 5,100. Pero yan po, kwarta lang yan. Ang medyo dakula kong nadadangog ngunyan, ini po mga tugang na inda kung totoo ini na nangyayaring harassment, sa kampo, mga tugang nin mga kapitan. Harassment po sa ibang mga tugang na mga elected officials, harassment sa leader nin mga kandidato. Nangyayari da iyan. Ngunyan, pero nakakablateran sa pulis. Anong pagigibok ang pulis? Pag-igwa ki mga arog kayan, di ba? Na mga aligasyon na iyan, mga tugang lilamang kandidato. Pag-una ko baga, may mga pulis na kita na naipadara para magmantinir po kan pas si orden. Kumusta? Dakula kong naaraman. Kaya lang siyempre, yan po kay puhan mga tugang na ma-validate. May nagtataramda, Sir Henry, na may matao ki 5,000 pesos. Uyug-uyugon mo yan. O ni Manasaro, good morning. Basta nga ako, nag-aalat pa sa good mo yan, hain na daw yan. Nangapudan. Si Neville na Manalo, nangangapudan na siya kung hain na. Tabigwa ka na lamang dyan. Ako sige kung halat man. Day pa ko na Ako nga ni manay milagod. Mas maray ko ta. Kung kita naipit. Magpaipit. Isa, di ba? Wala pa. Di ba? Ito. Good morning, Henry. 300 pesos po. Ako nga may na-receive na. Yan. Itong saro. Good morning, Tabi. Kay Ason Morota.
Naka-tune in dyan po sa Kamalig Albay. Good morning, Hen. Ako tabi naka-receive na 3,000 pesos. Hali kay toot. Yan, ha? Good morning. Oni tabi may naipadara na sa kuya na pulyetos para kagawa da ini 50 pesos. 50 pesos. Special operation yang kan mga kagawad ngani po na dain malingawan. Okay, ito. Sabi kan texter taan nagtao digdi sa oo, iba pig para utay-utay ang pagtao. Garso para deliver ang nagsasaray. Sana all. Sabi ka sa rong texter good morning. Ako ay naka-receive na 6,000. Hali sa opisina, ni man na. Maray pa sa opisina mo, nag-release ka 6,000. Paipitan ta ka, gusto mo? Ito. Sabi kang texter good morning Henry. Sa totoo lang, may na-receive na ako, pero ang na-receive ko tabi card. Paano daw ini gamiton? Ay, di ko aram. Di ko aram kung paano yung gamiton na na-receive mong card. Tabi. Kasi hali po yan. Text mo doon sa kuya. Saan hali tabi? Card? Ano? Report card? O anong klaseng card? I-text mo doon tabi sa ko kung anong klase yan na-receive mo. Nagtao tabi sa first district. Nagtao tabi din first dose sa ibang lugar. Ang second dose tabi daa sa Sunday. Pero pag nagkagipitan ang laban, matao da kang booster. The best man si the best ka man bossing Chito. Ati Bagos, sabi ni Chito, ara mo nga yari, nagtao na nga kan first dose. Sabi nga, Sunday da nga sa second dose. Pero pag nagkagiripitan man ang gada Ronald, mapadara da tabi kan booster. Ayos ka mo Ayos ka Chito. Booster, tabi, ito Sa sarong probinsya, ay grabe ini. Sa sarong probinsya, 5,000 daa. Duman man sa sarong isla na probinsya, 4,000 daa. Ala, grabe adi. Grabe ang kwarta talaga ngunyan. No, anyway, unin mo na kita. Bago dyan mga tugang sa mga istorya kan paipit na yan. Baka po nawaraan ka mo ninwalet. Okay? Baka po nawaraan ka mo nin wallet. Ano nga yung wallet? So wallet pong ito may laog na dakulang kantidad. May laog po na dakulang kantidad. Kung kamo po ang tagsadiri ka ito, dumuman po kamo sa Legazpi City Convention Center. Hanapon po nindo si Sengani, so hanapon. May sarang babae duman sa L3C tabi na nagkakapot kang wallet. Kaya mas maray talaga na sa wallet mga tugang may ngaran, John, Ronald. Buda may nagkapaipit lamang na ID. Talingon nindo nawara sa wallet duman tagaro nagpabakuna gayon, nawalat sa wallet sa L3C. Ang loob kang wallet, dakulang kantidad, Ronald, kaya nang bumakal ki mga nasa sobra sa sarong sakong bagas. Nagpabakuna da ini, natagsadiri kang wallet, nawalat duman sa bakuna center sa L3C. Hanapon po nindo si Loida Arevalo. Hanapon nindo mga tugang si Madam Loida Arevalo. Tayo tabi nagkakapot kang wallet. Di ko na itataram sa kolor. Tada nga ni ki-ID nakapaipit sa wallet. Haday po ki-ID na nakapaipit mga tugang sa wallet. Kaya ang gigibuhon, pag nagdumang ka mo kay Madam Loida Arevalo, apoton ka mo. Anong kolor tabi mo sa wallet mo? Ano pong itsura kang wallet mo? Pira po Madam na kantidad anyaon sa wallet mo? Tabi, ano pong kadakula yan? Ano kasaday po ang wallet mo? Ano pong itsura? Paki-describe daw po. Pag na-describe mo ki-exacto sa wallet, ika po antag sa diri kang wallet. Iya po. Yan tabi. Mga tugang sa tuya na kwan sa tuya tabi na pangapudan dumasag. Dakulang kantidad tabi actually. Ang kantidad, pag pinaipit mo, ginamit mo sa pagpaipit, kaya na pong pumagana nin sarong kandidato. Sobra na nga ni.
sobra na nga na siyang pumagana mga tugang nin sarong kandidato pag so nasa wallet na kantidad. Dakula, anapon tabi si Madam Lloyd Arevalo sa L3C, i-describe sa wallet, kanpit sa uno pa ito nawala, di kinagduduman, di kinagbabalik. Kampit sa uno pa ito, mga tugang tabi kampit sa uno pa tabi sa wallet duman, dahil po mga tugang dahil po nagki-claim kang wallet. Kaya, nagdesisyon sinda na. Ikwa na iyan, ngaya public service ta na sa ngaya duman ngaya sa DCGB para ngaya ma-claim sa wallet. Iyo po, sutag sa diri po kang wallet ha. Dumumang ka mo sa L3C, yaon naman anapon si Madam Lloyd Arevalo, i-describe nindo. Kaya advisable man talaga na pag may wallet ka, ibugtak mo ngaski suratan mo lang kang pangaran mo, boda contact number. Ngani mga tugang na pag nawawara man iyan, mas madali. Iyo po. Okay. Yan po ang public service. Importante yan. Boda happy birthday tabi sa mga trabahador ko dyan. Nagapag-ibok, may pigapag-ibok kaya ako sa harong. Happy birthday kay Jerry Tilan. Jerry Tilan. Yan po sa relocation site sa Banquerohan, Legazpi City. Okay. Nasa linya, mga tugang si Vice Mayoralty Candidate Alan Ranyola. Magkakauron tatabing ko niya na pagkaaga, dili po sa satuya na programa. Baka may hapot ka mo kay Councilor Alan and former councilor, former board member, tabi, Liga ng Councilors League President po sa Albay. Yan po ngunyan na pag-aaga sa tuyang programa. Councilor Ala, ano nga address ko daw sa lalaking ini? Vice Mayor Alan, maray na aga po. Yes, good morning Henry and good morning man sa tuyang mga listeners. Kumusta tabi ka ngunyan na Vice Mayor, kandidato para Vice Mayor Alan Ranyola? Well, so far okay naman po kita. Nakakatapos lang kang sa tuyang Grand Rally sa Subanggi. Legazpi Boulevard. Ngayon din papuntokan, no? Dakulo lang po sa tao. Grabe po ang samuyang pasasalamat sa mga ninyo sa nag-support last night. Kumusta po? Anong oras tabi natapos, Councilor, ka sa Subanggi? Natapos po kami siguro mag-taram gabos, no? Mga 9 na. Kasi may concert man baga duman si Bamboo. Iyo. Siguro si Bamboo mga 9 o'clock hanggang alas 10. Uy, very good. Sa alas 10, nagkaigwa man sa mga local band. And sa mga tao talaga nag-stay pa talaga duman sa iba. Kaya we are very thankful. Grabe po talagang suporta, no? Binibigay expect Henry na no? Siguro estimate ni so proud nag-abot duman ka Subanggi mga close to 20,000. Gabing tawa, no? Iyo. Kasi pinadarami duman ng mga burger. 12 mil. So minawabra kung nagkulang pa. Ano kung makaabot lamang sa DCGB na burger na ngunyan aldaw? Anyway, hindi man ako nakakanamit kang burger mo budak kape. Diyan sa McDo. Okay. Sige tabi, napabot tabi kami katabi Sir Alan, siyempre saro ka sa kandidato sa pagka-vice mayor kan sa tuyang syudad. Pwede po maraman kung ano ang mga plano mo sa imong pagdalagan bilang siyempre ikan magiging pamayo in kaso kang legislative department kan lokal na gobyerno kang Legazpi tabi. Kung katibalaan kan Malagalespinyo sa maabot po na Mayo 9 eleksyon. Yes, bali gusto ko sanang ipadagos sa mga napunan ta dyan. When I was city councilor of Legazpi, nakatawa kami dyan, kita ko lang mga scholarship program sa Akian. Yan po, dadagdagan niya ang mga numbers kayan. Dahil when I was city councilor, bago po ako magbaba, nadagdagan ko sa number. But aram ko kulang pa ito. That's why we will review that again. So ordinance na yan. And at the same time, kung pwedeng idagdag like monthly stipend, kung ano pa pwedeng para makatabang sa mga aki, no? And inipong ko yung health services, we plan na pakusugon iniong health service sa Legazpi. Dahil aram mo Henry, kang ako nag-file ka sa kuyang kandidatura, halos everyday daw nagapasyal sa kuyang opisina. And at the same time, isa sa messages sa Facebook, sa Messenger,
nakulo na ako na matatanggap. Ang mga bigat abang is mga pambakal ibulong, pang-hospital. Kaya kang nagurong kami, kang sa kuyang kapartner, na si Congressman Pido Galvin, Kuhan Makusog ang sa kuyang health services. So we plan to put up a primary clinic, maternal and child care, kumpletong doktor, nurses, mga bulong, then po sa southern part of Legazpi and northern part of Legazpi. Kumakairaran mga servisyo sa mga tao dahil minsan, Henry, ultimong pamasahe problema. And agibo kita ki mga magayon lakda para matabangan sa po yung mga barangay clinic dahil minsan baga kulang-kulang ang mga bulong and mga gamit. So, yan po ang mga na-experience based on sa mga paglibot-libot sa state ng barangay sa siyudad ng Legazpi. And gusto naman mapakusog ang sa tuyang agrikultura and as in turismo. Dahil ang probinsya ng Albay o kaya ang siyudad ng Legazpi, ang strength na talaga is really more on agriculture and tourism. That's why ini pong agrikultura, magibukit aki mga magayon na lakda, as in programa, para matabangan na sa tuyang mga paraoma sa southern part and northern part of Legazpi. And akong baga, Henry, naging vice chair ako katukang tourism before. Naging chairman ako ng education, arts, and culture. Kitang naginibuhan when it comes to tourism. Dahil pag makusog ang turismo, may trabaho, may negosyo, and may pagkaon sa kada pamilya kang arong. So yan po ang feeling ko mga gusto ko ipadagos. And bilang sarong negosyante, we would like to invite more businessmen to invest here in Legazpi City. Kaya lang, kaipuhan ta sigurong i-review o ipason sa tuyang mga tax code ang pagbubuwis sa siyudad ng Legazpi. May mga nakuha kami mga feedback from different businessmen na halangkaw ang sa tuyang pagbubuwis dito. But i-review ta yan. Importante is maging competitive ang sa tuyang pagbubuwis. Negosyante. And at the same time, kung pwede kita makataong more tax incentive to all the businessmen that would invest in Legazpi City para dakol kita maingganyan ng mga negosyante. Para dakol kita maitang mga trabaho sa mga Legazpenyo. So yan po ang mga magkapira lang na gusto gibuhon ni Alan dyan po sa Sangguniang Legazpi. Opo. Bako naman po bago sa ibang legislation Pero ang taon ka nga ni po naging councilor kan Legazpi and naging board member, representative kan Councilor Slig Salbay? Yeah, naging city councilor po akong Legazpi from 2010 up to 2019 and naging official board member man po ako sa Sangguniang Panlalawigan ka probinsya ng Albay 2016 up to 2019. So 9 years akong naging city councilor and 3 years po ako naging board member, ex-official board member dyan po sa Dalawigan, kang probinsya ng Albay. I see. So meaning po, luto ka ng maripag-abot tabi sa trabaho bilang listador tabi, Councilor Alan o board member Alan? Yes po. Talagang gamay ko naman po talaga yan kasi almost 9 years na ako when it comes to legislation. I see. Di ba, halos tapos lang karampanyahan sa Sabado po, last day of campaign, Sa pag-ikot mo po sa tuyang syudad, sa imong pagkakampanya, kumusta po? Anong mga naipapaabot po sa imo na mga concern kan sa tuyang mga kababayan, tabi? Well, ini pong trabaho, trabaho sa mga Legazpenyo, po yan dahil siyempre naraman siguro nito negosyante ako, nagabot na kung may bakante kung ano ang trabaho, and at the same time, ini pong pangbakal di mga bulong. Yan po ang mga na-encounter me. And of course, po patubig. So, na dyan, lalong-lalo na sa southern part and sa northern part na ibang lugar na talaga problema po talaga ang tubig dyan sa ibang lugar. I see. Opo. Vice, ika baga-aram kan mga Legazpenyo na yaong ka dati sa kampo ni Mayor Noel ka ito, kan siya alkalde, kan syudad. And syempre, deta aram kundi sa po ang manggagana sa maabot na Mayo 9 eleksyon sa desisyon tabi kan mga Legazpenyo
pag hinapot sa grupo, nindo, makusog si Congressman Garbin. Pag hinapot man sa ibong, makusog kasi maga naman si former Mayor Geraldine Rosal. Ika po, kung regardless po kung sisay ang manggana na alkalde kan sa tuyang syudad, paano ka po tabi makikipagtrabaho sa inda para po sa karahayan kan mga Legazpi nyo tabi sa mga maabot na aldaw tabi, Sir Alan? Well, sinabi ko naman ni mga nakaaging panahon, kung sisay po, swerte hon na bilang sa tuyang Chief Executive kang Legazpi City, I will be working with them because ang election baga Henry, sarong aldaw man lang, and we are here to serve the people of Legazpi. And kapos ng mga magayon na programa sa tuyang Chief Executive, definitely I will support para po sa ikakarahay kang ikakarahay as in ikakauswag kang Legazpi. Iyon. Oo, okay. May nagkakaraw digdi sa imo tabi, Busalan. Sabi niya, pwede nga maghagad ki butcher para sa burger. Magkaraw na ng mga paradangog na. Iyo po. Yan po sa mga butcher na pig-order pa sa Manila. Iyo, mananggad ka ito, ali. So, kaginot mananggad, ali. Oo. Mga zero discount. Dahil may mga natawan ako before, long time ago. Iyo, naramdaman siguro ka ini. Na-listener tang ini. Oo. Okay, with that po, alimbawa, ikabaging Vice Mayor, ano po, pagtuko mo nang, di ba? Usually baga po, ngaya first 100 days, ano? Duman sa mga pig-enumerate mo tabi na priority mo kasubago, ano gari ang ipinakainot mong gigibuhon bilang vice alkalde po kang Legazpi tabi? Well, syempre, number one, kay Puhan kami mag-uron kang kung si Sayman maging Chief Executive. Kung ano plano niya para sa syudad ng Legazpi. So, plano niya na first 100 days. Sailing ko, kay Puhan baga, calibrated. Kaya magpwede kung ano ang pigagibo kang Chief Executive, tapos ibang pigagibo kang sa legislative, pwedeng yan. So, kay Puhan, tarong drumbeat ang dapat nindong gibuhon kasi para magayon ang pag-iribahan. Of course, syempre, ang sinabi ko nga sa imo, kung mga, siguro ang number one is gabus-gibon is problema sa tubig. Number two, kung puro palsok na kuryente. And three, so pagtaong mga trabaho sa mga Legazpi. Sailing ko, yan ang first top 3 na gusto ming gibuhon. Ang napuro kami ni Congressman Pido Garbin. I see. Okay. Pagkabot po sa legislasyon, ano pong klaseng tara mo? Diba katabi ka Sir Alan o former board member Alan, dito ba masiguro ko ngaya straight na katropa ang manggagana dyan sa sanggunian, di ba? Or maybe may halo-halo yan. Pwedeng igwa sa ibong na ibubugtakan mga Legazpenyo sa pagkakonsyal kang Legazpi City. Ano po tabing liderato ang gusto mong i-deliver sa enda para sabi nga ni maiwasan ang politika sa laog kan sangguniang panlungsod kan Legazpi? Well, ako po, Henry, kasi naging presidente ako ng Philippine Councilors League for one term, 3 years. So, napagtaro ko po ang mga pag-iriribahan dyan. So, yan man po siguro ibuhon ko kung sakaling ako tumunukaw bilang Vice Mayor kang Legazpi. Ang ipapakiuron ko lang sa mga sakuyang pag-iriba, it should working sangguniang panglunsod of Legazpi. And explain na we are here to serve the people of Legazpi and kung ano dapat ng libuhon bilang councilor and vice mayor dyan po sa Sanggunian, kay Puhan po perform kami gabos because ang politika is just only one day ang eleksyon. Pero once tuminukaw kami, Puhan magtrabaho gabos. Yan po ang ipapakiurong tenda na work together na para sa ikakarahay kang syudad ng Legazpi. At sa baga po sa... Go ahead, and I believe na I believe, Henry, kaya kong gibuhon na pagsaroon ang pong mga councilors and even the people sa Sangguniang Panglunsod of Legazpi. Dahil nakaiba ko naman before sa iba dyan. Iyo man ang ganda, no? Sa mga employees dyan po sa Sangguniang Panglunsod kang Legazpi, nakasabay ko
And they know me very well kung paano ako nagtrabaho sa syudad ng Legazpi. Iyo mananggad po, no? Both sides, ano? Kalaklan sa mga incumbent councilors dyan, buda ibang mabaralik. Halos nakaibaw na po sila sa inot na termino mo bilang konsyal kan Legazpi, ano, tabi? Yes, Kaya halos miridbid mo na gabos. Halos miridbid ko man po gabos. And for sure, they will definitely work. I see. Hello? Sandali. Hello? Sandali lang nagluya sa signal. Madali lang po ano. Hello? Ay, napanood ito. Madali lang po apo danta si former board member Alan Ranyola. Ito na. Naputol. Tabi. Hello, go ahead, Tabi. Naputol kita. Go ahead po. Naputol, Yeah. So, going back, sabi ko ni Henry, for sure, we will work together because nakasabay ko naman sa mga iba dyan. Iya po. And aram po ninda, magkamirit-bid kami. Ayun, sandali lang. Hello? Yeah, Henry? Yeah, go ahead po. Go ahead, Tabi. Yeah. Sabi ko Henry, for sure we will work together because aram po ba ganindo na nakasabay ko man sa mga iba dyan sa Sangguniang before and lalong-lalo na sa mga employees dyan sa Sangguniang Panglungsod. They know me very well kung paano po ako nagtrabaho dyan po sa Sangguniang Panglungsod kang Legazpi. Opo. Last na lang, Tabi, ang saro baga dyan sa mga medyo dapat na masiguro, iyo pang distribution kan mga committee, di ba? Committees, nagkakaputan kan mga miyembros kan Sangguniang Panlungsod, mga konsyal. Paano, Tabi, Councilor Garim, Vice Mayor, masiguro na sabi nga ni, maging fair sa gabos na mga miyembro, Tabi, kan Sangguniang Panlungsod in the future? Well, dapat it should be i-distribute dapat, fairly dapat. They dapat, halimbawa na, hindi sa muya, dapat yaw mga makusog na committee, or kung si man na sa ibong, dapat they tawang i-komitiba or sumaluyang komitiba. So I think pag-uurunan mi kung ano mga expertise maninda dahil importante yan Kung ano ang expertise mo, selling ko dapat ito ang itao mo duman. Bako, porket ika ang top notcher, ika dapat ang magkapot ng appropriation, which is wrong. Diba? Dapat selling ko kung ano ang forte kakayahan. mo. Dapat anong kakayahan? Duman mo dapat itao because duman sinda ma-perform kay Maray. Iyon, very good. Okay. Sige, Tabi, Vice Mayor Alan, ano pa ang mensahe mo sa mga taga-Legazpi na nagdangog po ngunyan? Go ahead po. Well, ingat sa gabos, Andy, no? Gusto ko pong pasalamatan ang gabos ng mga lideresta, ang mga sa mga nagtarabang sa muya, ng mga tao sa pag-house to house for the past 40 plus days, no? Dahil nagpunta kita last March 25. Gabos na supporters and ang sakuyang pamilya, mga relatives ko, family, and friends na nagtatarabang, salamat po kay Marahay. Di ko po iyan malingawan, gabos na tinabang ka mga tao, and ako man po, asahan po nindo na si Alan Ranyola masirbing matanos and mas lalo po mas magiging marikas ang serbisyo Ranyola. And ako man po, pag-focus ko, bigataram ko po talaga ni Permi Henry, pag ako tumunukaw bilang Vice Mayor ng siyudad ni Legazpi, gabos na mga gabos na Legazpeño, welcome na magbisita dyan po sa Sangguniang Panglunsod ng Legazpi. Kumbaga, I will open the doors to the people of Legazpi. All right. Vice Mayor Alan, good luck po sa mo and salamat po sa oras mo sa DCGB. Yeah, salamat Henry, and mabuhay ka po. Thank you so much. Mga tugang, iyan po si former board member Alan Ranyola, kandidato para vice-alkalde kang siyudad ni Legazpi. Kaya ipinaglatag na po yan para tabi ka muna mga parantabay di po sa tuyang programa. May mga choices, may mga pagpipilian, mga tugang sa mga maabot na daw. Okay, oras natin, alas 8:25 na ang mga bareta na sa Indong Nadangos. Hatod po sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Tando ay ginto, ibang ginto. United Home C-Tap, ang vitamin C na mula sa Unilab. May sukli ka pa. Iboto, Vice Mayor Alan Ranyola, numero 2 sa balota. Vice Mayor ta, si Alan Ranyola, aksyon at serbisyo, alagang Ranyola, mga Legazpeño, do sa balota, Vice Mayor Alan Ranyola. Pupunta tayo
Vice Mayor Alan Ranyola, numero 2 sa balota. Sa aking mga kababayan, sa Mayo 9 ay gaganapin ang isa sa pinakamahalagang halalan sa ating kasaysayan. Kailangan natin makiisa sa halalan. Ito'y sagrado nating pananagutan sa ating bayan sapagkat isang mahalagang sangkap ito ng proseso ng ating paghuhusga kung sino ang mamumuno pagkaraan ng pilihan. Sa darating na Mayo 9 ay kailangan din po natin maging mapagbantay sa ating mga boto. Protektahan po natin ang ating naging desisyon at huwag po nating hayaan na ito'y muling nakawin sa atin. Maraming salamat at huwag po nating makakalimutan na sumunod pa rin sa mga health protocol at nasa panahon pa rin tayo ng pandemya. Bongbong Marcos po, numero 7 sa balota. Political advertisement paid for and by Ferdinand Bongbong Marcos Jr., 31 EDSA Mandaluyong City. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Tanganing makatipid, sabi ni Manay Meli Cantolos sa Leyte, nagbabakal siya ninilado ng sira. Mas barato, huli tabako ng presko, ipalbagsa na sa suka, saka asin, tapos ibalad, daing na. Si Kiko Pangilinan po ini para Vice Presidente. Anmawot ko para sa gabos na Pilipino, arog ni Manay Meli, makalaya kita sa kagutuman. Kiko Pangilinan for Vice President. Hello, pagkakan. Goodbye, gutom. Political advertisement paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA Makati City. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy, mas happy. Ibalik na happy. More energy, mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ito ang sabi ni Lenny, kung may kakayahan at handang magbanat ng buto, kahit may edad ka na at anuman ang natapos mo, karapatan mo ang maghanap buhay. And she has plans to go with this. She has an employment insurance program, anti-discrimination program, she has retaining and skills matching program, and a public employment program. Talagang sisiguraduhin niya na may hanap buhay para sa lahat. Ako si Winnie Monsod and I am for Lenny Robredo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, Laging Handa, Quezon City. Si Vice Dugrex Tagman sa Albay number 1. Na mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang programa asin ang plataforma. Si Vice Dugrex Tagman, abogado pa. May scholarship, libreng bulong o sa pinansyal. Problema lalo kung nga hospital. Madalion mong ranihan. Vice Edsel Grex Lagman, sa puso mi siya number 1. Basta lagman tulos pinatabang, si Vice Grex Lagman. Tatak lagman, tatak lagman, tatak lagman, si Vice Grex Lagman. Sa Mayo 9, sa tuyang iboto, Vice Governor Grex Lagman, numero 2 sa balota. Kaidto, kung ano ani, iyon na sa nambenta. Alagad, sa umasenso sa kabuhayan program ni Ma'am Lenny, sagkot processing asin marketing, pigtutukdo, negosyante na ako ngunyan. Ang target na para sa bilog na Bicol, sapat na kuryente sa kada harong. Kaipuhan ang tamang infrastruktura na kaya ang anumang sakuna. Lenny Robredo po, sa tabang mo, dakol na kitang nagibo. Sa boto mo, dakol pa kitang magigimibo.
Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, Laging Handa, Quezon City. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, Embrace, engage. in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Nata si Governor Al Francis Bichara man giraray. Si Governor Al Francis Bichara, sarong tunay na serbidor, naging alkalde, congressman, ambassador, asin gobernador. Si Governor Al Francis Bichara silensyo pero nagtatrabaho para sa masikakarahay kan mga albayano. Sa iyang pinakusog, asin tinauanin importansya ang sektor kang agrikultura, salud, asin infrastruktura. Pigtutuga pa sa nakaniba, ginibo niya na. Serbisyo, progreso, siguradong garantisado kay Governor Al Francis Bichara. Arriba Albay, Sararo, Sarabay, numero 2 sa balota, Al Francis Bichara. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Padagos mga tugangan hapot digdi po sa tuyang programa. Ngunyan tabing aldaw, magkakauruntan saro sa mga standby muna siya. Ay lalog pagkatapos kay niya. Magkakauruntan ngunyan mga tugang si Attorney Joan Lorenzano, ha? Attorney Joan Lorenzano saro po sa mga kandidato sa pagka-congresswoman, House of Representative, mga tugang para po sa House of Representative dyan po sa Primer Distrito, Cansorsogon. Ano? Ang aramta po si Attorney Joan, mga tugang dati pong alkalde kan Castilla Sorsogon. Ano? Pero toto, apotong tamang gaya siya kung mapaanoan sa iyang gusto pang ipamidbid sa tuya tabi ng mga parantabay. Lalo na po kamo dyan na nagdadangog mga tugang sa Primer Distrito, Cansorsogon, mga taga Donsol, Pilar, Castilla, kamo po dyan sa Sorsogon City, diba? Dyan po sa may Bacon District,
makakauron niya to ang sa indong kandidato sa pagka-congresswoman kang Premier Distrito. Attorney Joanne, maray na aga po. Welcome sa DCGB. Maray na aga, Tabi, Henry. Good morning po, Tabi, sa kabos na naginan nyo kan DCGB ngunyan aga. Oy, salamaton po Pagbating una po, Attorney Joanne, sa mga kababayan ta po dyan sa Premier Distrito kan Sorsogon. Go ahead po. Maray na aga, Tabi, sa kabos ng mga habitantes kan Primero Distrito kan Sorsogon. Pasensya na, Tabi, sa boses ko, Henry. So, sobrang paus na kita. Pero siguro nadadang commander kita kay Maray kasi sa itong sa inyong mga listeners ko niya na aga. Iyo po. Kumusta po, Attorney, ang pag-iikot mo sa Premier Distrito kan Sorsogon? Kumusta po ang feedback sa imo kan mga kababayan ta duman? Magayon ng Tabi ang feedback kan mga kababayan ta sa Primero Distrito kan Sorsogon. Naupa ako mas naisiyan ko ang sitwasyon asin pangangaipuhan kan mga habitantes sa First District kan Sorsogon. Kaya sabi ko nga talagang tama ito na nagdesisyon ako magkandidato bilang kongresista representante kan First District kan Sorsogon. Opo. Para po naman sa day pa masyado nakakamidbid sa imo, pwede pong ma-introduce magarepon sa imong sadiri kon si Isay po, si Attorney Joanne Lorenzano. Henry, si Attorney Joanne Lorenzano, Tabi, sarong abogada, lawyer kita for almost 18 years na, and professor of law din kita for about 15 years, no? That is UST Legazpi College of Law and then sa BU College of Law. Saro din, Tabi, akong edukador. Presidente ako kunyang duwang eskwelahan sa Ciudad Can Legazpi, sarong pang kolehiyo, and of course sarong pang basic education. And sarong po kitang servidor dahil dati po kitang naging SK President ng Castilla, and of course naging mayor ako kang Castilla. I see. Opo. Okay. Ano po ang nagtulak po sa imo, Attorney Joanne, na magkandidato po bilang kongresista kan Premier Distrito po kan sa tuyang probinsya? Actually, Tabi, hindi dako lang nangaputan sa kuya. Hali kong pinag-isipan ang desisyon before ako nag-file sa COC. Dako lang nangaputan sa kuya hali sa iba-ibang sektor, lalo na sa agrikultura, sa education, sa health, at iba pa. Na sabi nga ni Linda, na makatawang ako sa maray na pag-gobyerno kan First District kan Sorsogon, as in may mga kaipuhan silang ibusol, no, sa national government na dapat mariparong maray kan sa tuyang gobyerno nasyonal. Kaya hindi po ako sa kong kinonsider. Plus, of course, yung kitang mga local leaders na nagtutubot sa kuyang kakayahan. Lalong-lalo na nahiling ninda, na gusto ninda ako kada ako naging alkalde, na sa halipot na panahon na napahiling ko, na bako ako masyadong politiko ang talagang tao, talagang tunay na serbisyo ang ibigay ko para sa mga tao sa samuyang habitantes man sa Castilla kan padahon. So siguro na-establish sa so respeto pag-abot sa maray na pag-gobyerno. Asin siguro sa kuyang maray na track record. Kaya hindi po ang nagtulak sa kuya na dahil sa indang makusog na pagtubod, asin manahiling ko ang sakol pang dapat nagibuhon sa First District kan Sorsogon. Dako lang sa lado ka infrastruktura, sakol kinang mga issues and concerns lalo na sa kalusugan, no, sa health issues kaipuhan kan sa tuyang mga agri-sector para umasin para sila concern mo niyan lalo ng panahon kan transport sector, lalo naman sa mga saradik na negosyante dahil apektado sinda ka na pandemya, no? Sa tuyang sektor sa edukasyon na kay paano talaga ang makusog na programa para maka-recover, no, ang sa education sector matabangan ining mga lalo din yung mga kaakian ng mga tios na pamilya. Iyo po. Kaya po, aram ko, saro kang professor, di ba? Sabi mo, saro kang professor po sa abogasiya, sa College of Law, and then sarong haluin ng abogado. Aram ta po baga ang kwalifikasyon ng sarong kandidato na nakapalaman sa konstitusyon, halos simple man sana. Pero po, para po sa imo, Tabi, Attorney, ano po ang dapat na sarong kwalifikasyon ng sarong kandidato o sarong kongresista ngani po na maging epektibo siya sa saya pong trabaho na sisumpaan po sa tuyang mga kababayan? Well, aside from the minimum qualifications na nakasulat sa konstitusyon siguro nakulaon, Tabi, Henry, na bagay na ang kongresista representante nakakasabot na maraykat batas asimlay. So bitahin isa kuya dahil abogada ako sa haloy na panahon at sinituturo din ako sa pagka-abogasiya kung paano mag-kibo, kibatas. But more than this, Henry, sa kuyang experience importante ron, Tabi, na bilang salong leader, lalo na ini magiging mamabatas kita sa kongreso, kaso man, halawig ang PC ito sa pagsabot asin pagpasensya.
Dahil importante sa pagpantay kibatat na nasasabutang tamaray ang mga mensahe kan iba-ibang sektor. So magiging regular talaga dapat ang sectoral at multi-sectoral meeting at pakikihurun sa mga LGUs kung sa probinsya paduman sa barangay para masabutang tamaray ang pangaipuhan kang gabos na tao at ang gabos na issues. Dalang tinutukada sa Kongreso sa batas na pag-ginigibuta, hindi dahil kay Puantang Resolbaron ang mga issues na presente na halit tabi sa iba-ibang sektor. So very, very important na ang kongresista, ang mababatas, antisipado ini, kaya importante talagang naghampang kita sa tao, nakikihurong kitang maray sa tao sa grassroots para masabutan ta si maray ang mga concern ninda, problema ninda. Para matabangan kita na sa pag-ibog kibatas, no, mailaog ta ang mga tamang probisyon, lalong-lalo na kung yung mga sektor na ini ang maapektaran o mabenepisyo kan batas na ipapasa sa Kongreso. Opo. Siyempre mahapot po, although kasi bago na-mention muna po sa mga initial mong plano para sa mga taga-Primer Distrito, ano po ang mga priority po ninyong gustong gibuhon, tabi attorney, o kaya gusto mong baguhon, gusto mong gibuhon o baguhon sa Primer Distrito, kang probinsya kan Sorsogon, lalo na po pag tiniwalaan ka kan mga taga-Primer Distrito na iboto po bilang kongresista po kan sinabi ng distrito? Yun ang aniningan din na kamautan ko maging sarong epektibo na mambabatas, na representante ninda, si tunay na servidor ninda. And para magibo ko talaga ini, importante sa kuya na ibusol ang gabos na programa o batas ng kabarayan kang gabos na sektor pa. And para magibo ko madini na habang yaon ako sa Kongreso bilang mamabatas tinda, certuin ko tabi na accessible ako. Na maski di ako physicalmente sa samuyang distrito dahil ako sa Kongreso bilang mamabatas, di ba lang sa tuyang attendant, makaka akong opisina tabi sa Syudad kan Sorsogon para sa mga habitantes ka na Sorsogon City, Kasiguran and Magallanes. And sa annex office man sa Castilla para sa Castilla Pilar Etonson. And ngunyan tabi during my term ko ako tagaawan ninda kad mandato kad mga tao, sisertuhon ko ang active participation kang gabos na sektor. So magiging regular tabi ang sa tuyang sectoral as in multi-sectoral meeting para tamang mensahe ang mapaabot ko sa Kongreso as in ang mga programa man tabi na nakalista priorities ng kada barangay. We have 257 barangays sa First District ng Sorsogon. Dapat kong maadalan si Maray para mga programa priorities ninda sa lado ka infrastruktura, agrikultura, turismo, edukasyon, salud, asin iba patabi. May puso tang Maray. Naka-align kumbaga ang sakong direksyon na ginigipo sa taas sa Kongreso asin iba-ibang ahensya kang gobyerno para masuportahan ko, maayudahan ta, maging tunay kitang partner kan mga local government units doon sa probinsya, paduman sa anong nabanuan kang First District ng Sorsogon, paduman sa mga 257 barangays. Opo. Ikabaga, hindi po ang mga gigibuhunta. Iya, opo. Sa aga baga po, tabi attorney last day of campaign, and I'm sure, nakaikot ka na sa iba-ibang lugar, sa Castilla, sa Donsol, Pilar, Sorsogon City, Kasiguran, Magallanes area, parte kang Primer Distrito. Ano pong mga feedback na nakukuha mo na gusto kan mga tao na ini ang dapat na maging prioridad din sa rong legislador tabi na ma-representar po sa inda sa Kongreso kang Pilipinas? Well, actually, sa paglibot-libot ko, as in pangyadadahog hindi akong sinasabi ko, naglalatag ko ang sa kuyang plataforma, ang mga tao talaga conforme sa sakong plano. And maugmasinda, mas nasabutan nindang maray ngunyan kung ano talaga ang trabaho kan sa kongresista representante. Napako sana na-prioritize sa mga infrastructure projects. Well, gusto ta ang mga infra projects, lalo na makatabang na makompleto ta ang mga road network, ang mga farm-to-market road, mga kaipuhan na tulay at iba pa sa mga barangay o mga munisipyo. Nasabutan nyo yan kayo maray na tao na kaipuhan sinda. I need the people, them, the constituents para ako mas maging effective nindang lawmaker sa Kongreso. Maging maray na representante nila. So dapat yaon sa genuine representation, yaon sa constant communication between me as a representative and lawmaker and sindang sektor. Kaya dapat aktibo ang sindang partisipasyon para talaga mag-ibo gabos kami, ako and with them, may puso ang mga maray na programang dapat maging prioridad ka na probinsya at maging prioridad ka national government para sa probinsya, para sa First District kan Sorsogon. Opo. Last na lang po, Atty. Aram ko, busy ka po ngunyan, Aldo. Natapot ika ang dapat na ibugtak sa pwesto kan mga taga Primer Distrito. So, sabi nga natapot na dapat itiwala sa imo kan mga taga First District ang sa inda pong boto sa maabot na Mayo 9 eleksyon. Dahil
aram ko na sa tiwala ninda, sa kumpiyansa ninda, halimbawa man sa sakuyang kakayahan, talento as in abilidad, as in trabaho, tabi, siserte ko na tayo ko sila papasupog sa Kongreso, as in sa national government, sa pagkikipaglaban kan mga programa kan sa tuyang mga lokal ng gobyerno, tuman sa national government. Siserte ko tatabi na ako, padagos na ma-aksyon, ma-trabaho, ma-serbisyo. Igwa kitang track record na mag-back up sa sakuyang kakayahan. Igwa kitang experience. Harani ako sa tao. Kaya ako nagdidipisitan makipagkomunikar sa tao na importantihon sa pwesto na ini bilang sarong representante kan mga tao. Dahil kita man sila ko isipon, tagari kita ang surugoon talaga kan mga tao. Nakita ko kita ang surugoon as in mensahero o boses kan tao. Dapat ang tao ugos sa kuya ako ugos man sa inda. Para ang tunay nindang mensahe ako talaga si Maray as in magibo ko ang sakong trabaho, madali ang pag-aksyon, pagtrabaho, pagservisyo para sa inda bilang sa indang kongresista at sa representante Tapi. Opo. So ini siguro ang bagay na bentahe para sa kuya dahil kung magabako lang ini sa mahamis na tinitataram, iguang data, iguang track record na back up sa sakuyang kakahiyan na i-representar sinda si Maray sa Kongreso as in sa national government. Yes. Attorney Joanne, salamaton pong maray. Mensahe po sa mga taga-Primer Distrito, Can Sorsogon. Go ahead po. Henry, salamat na maray. Ay sa boss na taabidante, lalong-lalo na sa mga elektorta, kunyan sa first district ng Sorsogon. Dito na sa Aldaw para mapagpurok-purokan ta, makaigukit sa kimaray na desisyon. And sana sa desisyon ta, isipong tamaray that when we choose the leader, pinipilit ang leader dahil kaya niya mismo. As in, kaya niyang gibuhon ang nararapat para sa distrito, para sa probinsya, as in para sa nasyon. And nung dumunta sa pagpilit ka ng kongresista at representante tabi, isipon ta na ang trabaho ta, ang satuyang gigibuhan para sa distrito sa probinsya, bako lang ang mga taga-distrito ang mabenepisyo, kundi ang bilog ng Nasyong Republika ng Pilipinas, hindi rin Pilipino. Dahil ang ginigibuta, ang gigibuhan ta, magpanday kimaray na batas, ibusol ang programang Maray, ipaglaban ang pagngaipuhan kan mga sektor na di inadadangog kan sa tuyang national government. And sa pag-agi kan sa tumboses sa Kongreso, si Sierto Kotabi, na kita magiging makabuluhan, makakatao kimaray na paggobyerno sa tuyang probinsya at sa tuyang Nasyong Republika ng Pilipinas. Salamat, Tabi, and sana matiwalaan nito si Attorney Joanne Lorenzano, Tabi, ang sa inyong representante as in Congressista. Salamatan po, Attorney Joanne. Good luck po. Good luck po sa inyo. Thank you. Bye-bye. Okay, thank you so much. Mga tugang, Attorney Joanne Lorenzano, kandidato para kongresista. Kongresista po kan Primer Distrito, Can Sorsogon. Mga taga First District, Castilla, Pilar, Donsol, Sorsogon City, Buda, Magallanes, Casigura. Good morning po sa indo. Aram kong dakulong kitang mga paradangog sa mga relatives ta dyan sa Castilla, Sorsogon. Buda tabi dyan sa Magallanes, Sorsogon. Good morning tabi sa indo. Magbabalik ang programa alas 8:47 na oras sa Pilipinas. Mga programang may pakinabang sa iyang prioridad. Edukasyon, trabaho, kabuhayan, serbisyo sa bilog na banwaan. Si Attorney Joanne Lorenzano, katuwang sa pag-asenso. Punggurang hanggang kabataan, daing pili, gabos sabay. Oh, you're the hope, Joanne. You're the hope sa Primer Distrito, Joanne Lorenzano. Sa tuyang iboto sa Primer Distrito, Joanne Lorenzano. Sa tuyang iboto, Attorney Joanne Lorenzano, Congresswoman sa Primer Distrito. Numero 3 sa balota. Attorney Joanne Lorenzano, kandidato para Congresswoman sa Primer Distrito, Can Sorsogon. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to.
Importanteng pagirumdom ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Beer na beer, tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bimeg Integra Tri-Fast, kakampi mo sa panalo. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of Bimeg Integra Tri-Fast. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural na pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tunay siya sa kanyang serbisyo. Si Alvarizo ay may prinsipyo. Maaasahan nyo sa konseho. Kay Councilor Alay may pagbabago. Kikilos para sa progreso. Si Alvarizo, kaibigan ng bawat Legaspenyo. Si Alvarizo, dapat subok at may puso. Si Alvarizo, si Konsehal Alvarizo. Lucky Manzana po. Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra 3 Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premyo, 5 pesos, 10 pesos. Free Hinebra products. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game 2 for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra 3 Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S2022. Drink responsibly. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Pay! Paano na nga ni ang pagboto sa party list? O ano man, Ines, pero siya na ang pipiliin mo. Numero 18 sa lindong kan mga party list. Numero 18? Yes! Iyan ang numero kan Ako Bicol party list. Numero 18 sa balota. Numero 18. Yan ang nahanapon ko sa balota. Sa listahan kan mga party list. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. This political ad speed for my Bicol Party List. I feel good when I feel safe. I feel good dahil feel ko na safe ako sa'yo. I feel good because I feel safe. I feel good dahil feel ko ang pag-iingat mo. I'm always safe sa feeling mo. Sama ko, always yan ang feeling ko. Banwang Santo Domingo, bigyan kita sa dati sana. Mayor Jun Aguas, numero 1 sa balota. Mahigos asin may prinsipyo. May napatunayan na iboto ta liwat. Mayor Jun Aguas, aksyon agad. Tama higos matinabang si Mayor Jun sa banwaan. Idol kang mga kabataan, idol kang mga gurang. Ang Banwang Santo Domingo, dagos pa ang kauswagan. Taining si Mayor Jun, mina-aksyon tulos iyan. Si Jun Aguas manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me, Jun Aguas manggiraray. Jun Aguas manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me. Nanang 4P si Laila de Lima, EJK at
nilabanan niya. Ibabalik ang hustisya at pag-asa. Lahat tayo'y tumindig at makiisa sa laban ni Laila. Lopez, 4-piece beneficiary. Salamat, Senator De Lima, sa pagpasa ng batas sa 4-piece. Number 18 sa balota, Laila De Lima, para senador. Political advertisement paid for and by Laila De Lima, Phil Garcia Tower, Quezon City. Narito ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Ngayong tag-init, pwede namang magtipid ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable ang araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser na karaniwang nililinis kada 6 na buwan. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, bareta naman kita hali dyan sa luwas. Tagari, sunod-sunod na sa haputan mo niya aga. Emergency Employment Program, aprobado na po sa siyudad ni Legazpi. Uy, magayon ini Aramon tada po kano ang laman. Kan bagay na ini. Ange Galero sa report. Good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, aprobado at sinpirmado na ni Alcalde Noel Rosal. Ang sarong resolusyon ay pinasarkan sa gunian panlungsod kan Legazpi na mas maadaptar sa Legazpi City Emergency Employment Program o LCEEF o EP. Susog sa provisiones nakabugtak sa resolution number 15-0112-2022 saro sa mga programa sa lindongkan bagay ni ini iyon direkta mismong matao ang gobyerno lokal ni Legazpi ni na immediatamente na short term na 10 aldaw na cash for work para sa program para sa mga individual o komunidad na talagang naapektahan kan pandemyang COVID-19. Siguro sa nasambitan ng resolusyon na permado kan alkalde ma-cover ini kan 70 barangay kan syudad alagad pipiliho diri sa talagang naapektaran talagang mga individualis lalo yung mga obrero kan pandemyang COVID-19. Tiniguro VP kan gobyerno lokal kan Legazpi na igosin dani magkakanog ang pondo para sa nasambitan ng bagay asin sisiguraduhon maninda na talagang mapapakinabangan man kan mga benepisaryo ang siring na programa. May sa bagay di pa man yan ngunyan implementaran Di pa man may mga provisiones sa election VP. After election na yan? Yes. Dapat magpara muna sa COMELEC. After naman. Diyan kami rumineklamo naman kampundo naman implementasyon kaan. Pero sa pagtapos ng election siguro din naman yan na rin. Carry on naman ini. Oo, di ba? Tapos ng election. Pero siguro doon muna sa mga provisions kanlay. Diba kami rumineklamo naman pundo ang implementasyon as in distribution. Pasiguro. Yes. Okay. Pwede programa sa duman sa tiga programa man kandole na tupad. So ang gobyerno lokal kan Legazpi nag-inisar naman na sinda mismo direkta makatao manintabang sa mga Legazpeñong apektado kan pandemya. Iyo. Pero okay man, masamlay talaga mag-apply kitang gari kuro consultant ano. Pwede. Ano sila ganito taram tao, na-check na po yan. Sinangaya. Napaaram na po yan. Pero sabi ni Mayor G, pwede na ako sabi ka nakauron mo? Baga. Okay na? Okay na. Sige. Okay. Patext na lang ito. Okay, sige. MVP yan ang informasyon na aliman sa sanggunian panlungsod kan Legazpi with Boy, Ange Galero, DCGP. Thank you, Ange. Uy, may duwang VCM sa Pulanggi. Nag-malfunction camping testing. Ano daw ang solusyon kene pag nag-malfunction ang BCM? Ngunyan pa sana. Ha? Jimmy, ano nangyari, Jim? Yes, salamat BBP para sa toyang information public service mo na sa mga politikong naglalaom nakalatag na sa indang mga pipet makimonitor data dahil man nakakaabot sa iba sa tao. Una nga na, Jimmy, bilin mo si Engineer Merle Gaspi. Oo, kwan ko yan. So, sabi niya, may lost and found po ako, may lost and found po ako, may sample balot, tsaka paipit. Kung sisay po nakapurot, kontak lang sa kuya.
Maray. Ay, ito, kasala na yan ito ni Sir Engineer. Kasi ngayon po ito, magbubuhay lang sago. Oo. Siya nakawara na kayo ito. Iyan pala na yaon sa imo, nangangapudan sa mga tao sa mga kandidato. Oo, tapos iba na ang mga Ngaya gobernador, vice governor, mayor, board members, vice mayor, konsyal, na baka kung sino magplano magtao, para masinang, di pa nakakaabot sa inda. Ngunyan ang tao, makusugunan monitoring. Oh, mananggad. Adi. Ito ngayon sa puro, naka 1,004 na. Oo. Kami ngayon, sanggatos, 150 pa sana. Bakit ko na dyan kinakasangribo naman? Iba man itong, kanya-kanya nga ng lugar. Depende sa lugar. Susinda pala, matindang monitoring buda computation man. Oo, ikadigdian harong mo. Oto sa puro, pig-monitor mo. So, kataning mo, pig-monitor mo. Iguana sa iba. Nagururong sa kanto. Ngayon, ikaw mismo, naka 1,000 ang nga ako pa rin. Oo, samantala ngayon, sa rabay man sila nga kita linista. Ika nga pira, pasarang nga pa rin, 200 pa sana. Pag nga sabay kang linista, kang leader ta. Wala ko ngayon uragan, dahil na ako mabuto. Pag nga sinulmok nga ito pa rin, dililin siya nga ito pa rin. Oo, bata nga siya nagtataw, bako kuman ito ka-close. Rimati na, ang mga politiko, rimati ang kwarta ninda. Pag Maray na public service yan. Maray na public service. nagpipinsar sinda nagana na sinda tabaluarte ninda. Monitoro na ninda ngunyan tabing atap pa. Sayang. Yes. Sayang pagtubod ninda na sinda gana kung dahil man sila nakanto sa tao, dahil man yan maburoto. Okay, sige. Out of 98 BCM tabi BP, nakadispatsa na sa mga respetibong mga presento sa Pulangi durante kan na final testing and sealing, duwang vote counting machine an nagmalfunction. Ang rekomendasyon kan Comelec sa lidahan kung saan nakabasi ini sa barangay Buyo Asin Lanigay. Dari sa barangay ini ni John. So saro okay na nasalidahan na kaswapon sigun kay Chief of Police Pulangi Chief of Police Roel Pedro. Mantang susaro ngunyan pigla man magabot asin isa sa iraro man giraray sa testing and final testing and sealing. Kung mag-okay na, functional na, ready na inigabos para sa maabot na Lunes na eleksyon. Good. Sabi ni Chief of Police Roel Pedro kan Pulangi PNP kung saan pagabot sa latag kan kapulisan sa level man kan pulis, may kinaraman sa monitoring asin pagbantay sa maabot na eleksyon na aros 100% preparado na ang Pulangi PNP. Yan sa BBP. Ang sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita di si JB News. Henry M. Salamat Jimmy sa report. Sabi ni Kuya Nongs, kang Nongs Smith Shop. Day pala nga yan, migo ako nga day pala mang iabot kan paipit naan. Migo. Ika na lang ang magtaong paipit pare. Si Chane na, day pa na-receive tabi Nongs. Si Chane na. Duman sa rapo-rapo. Pero masabi siya ni nanong ko man nga nadakol nga yan alawan sa ko ni Nong. Oy, masiramon diyan sa dampa ni Nong sang kusido. Nagkaw naman ako kasapon pare. Wala pusit. Masiramon sa pusit kasapon. Malumuyon pati. Malumuyon sa pusit. The best. So para bantay pati di man nadaraga. Malambingon. Sa gabi na nuwan nga ako sir. Nga ako ay si ma'am. Ika nga po si Henry. Nga ko yo. Ay, Jesus. Nagdadangog nga si mama sa imo oral daw. Nagdadangog nga sa imo si mama oral daw sa binanuahan. Saro do man na trabahan tininong na babayi na ano yan na filming ano yan. May gusto. Ano nga ko ngaran mo ni? Elay na nga po. May boyfriend ka na nga ko. Ay, kuha na nga po. Chismoso. Laki marite. Sige po. Dahil sabi ni no. Para nga ya. Dahil baga nga ya, amigo. Baysa na. Salamat kasi ng pagantabay. Bumuto ng tama. Pumili po ng tama. Thank you. Henry Maceda po. Dahil pong personalan, kita naghapot lang. Goodbye. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kaya vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Trabaho ang trabaho.
Joel Testaman. Sa tulong trabaho ni Joel Villanueva, marami ang nabigyan ng trabaho. Mga bagong graduates mabilis magkatrabaho dahil sa first-time job seekers assistance law ni Joel Villanueva.